Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijja areggwá hóbor loi házir ói giyí. Onorár foila cúruttún Gaza, Filistinor Gazar bútore beca beci zori hóbor ókkol, foila cúruttún Abu Ubaidar ziín asé hóbor ín hoiyum. Abu Ubaidar Israel torfóttu hámla goijjé de video ibá dahái. Mane Abu Ubaida ze bilding or mazé accíl, ei bilding or uore hámla goijjé de onorá video ibá dahái. Yar baade Abu Ubaidar siyára yó onorá aijja dekíba, onorá mottún zibá dekó diba siyára yó aijja dekíba házir. Toi házir onorá agottún Abu Ubaidar accíl de bilding or uore hámla goijjé onorá video ibá só. Toi ibá onorá video zibá dekór, ibá Israelor IDF or torfóttu ki goijjé de, video ibá jari goijjé de. Tará direct Abu Ubaida ze bilding ot accíl, ei bilding or mazé onorá target gorí endilla gorí maijjé de hoiyóre hoiyé. Onorá ziyán dekór yían. Toi ibá yar baade onorá dahái de Abu Ubaidar sóbi. Abu Ubaidar onorá muk bañdíyore hotá hoiyé, se onorá siyára honódin dekó de no táibo, añí no dekí yar age, kintu añí yá dekí de. Toi Abu Ubaidar sóbi onorá yá, yían sóbi. Onorá ailtir mari zibá dahái didde báin asé yá, military hala hol loiyóre bólde Abu Ubaida báin. Abu Ubaida eçé hottú uggwá military hosára zibá cocma di asé, ibá óilde Muhammad Deif, ibáre, ibá óilde military commander in chief báin, ibá dhoóñr, ibá bicí hátiyar banaité ibá, ibáre Israel ottú yar age mari félaiye. Abu Ubaidar eçé hottú ar zon asé, ítare mari félaiye. Sirif ekzon baki asé, ei sairó zonottún ebbe hañsar ekzon zibá asé, ibá ekzon baki asé. Toi ibá nái onorá yar ziín Gazar mazé ze manúic ókkol mara zar, ínor report ókkol hoiyum. Aijja Israel torfóttu endilla tará zagar mazé hámla goijjé giyé de time or mazé, endilla ekku hámlar mazé 15 zon lóti manúic mara giyé, er bútore fañs zon lóti gura fuain en hoiyóre hoiyé báin. Hámla hondilla zagat goijjé en hoilé, Israel torfóttu hámla goijjé de train or mazé. Onorá to hoibar Gazar mazé bilding ókkol ziín asé, Israel torfóttu bilkul dóngco gorí félaiye. Ziínor zoriya manúic ókkol to mojburan tent bañdí bañdí táke, zaindilla añára kemp bañdí bañdí, kemp in, tent hoilé sorkaror torfóttu, UN or torfóttu tent banai no de, báin ekkuare banaiya. Ene gas kufi kufi to bottón gorí tikka za hon za fai de tent, hon nai na. E tent inor uore direct hámla goijjé de, refugee camp ot, camp or uore hámla goijjé de. Tent loi bañdí táke de manúicor uore kemp bañdí de. To endilla hámla gorónor zoriya 15 zon manúic mara giyé báin. Onorá ebba fo direct camp or zin lek camp, ekkán zagar mazé báin. Endilla hodún manúic endilla tent bañdí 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 ekkán loi bazi, ekkán loi bazi endilla gorí táke de manúicor uore Israel torfóttu hámla goijjé de báin. To báin Israel torfóttu honó ekkán zaga bana de, Gazar mazé fúñccor ekkán, fore de endilla tor ekkán zaga Israel torfóttu bana de, har ekkán zagar mazé hámla goré, ziínor zoriya hon Filistini manúic ókkol, honó Filistini endilla Gazar mazé en ekkán honó safe zaga nái, ziyánor mazé Filistini ókkol manúic zaiyóre tíyai fare. Toi báin, añí onoráre kintu train or mazé hámla gorónor zoriya mara giyé de unor hotá hoiyé de, onorá se report or mazé Israel torfóttu endilla alok alok zagar mazé aró hámla goijjé, ziínor zoriya ekku hámla endilla alok alok zagat hámla goijjé, endilla mazé endilla ekku dinor mazé 24 zonor bútore 44 zon lóti Filistini manúic ókkol mara giyé en hoiyóre hoiyé, hozon 44 zon mara giyé en hoiyóre hoiyé. Israel torfóttu sirif train or uore hámla goijjé de 15 zon mara giyé de, ibá alok, ibá baade báin. Israel torfóttu endilla gorí Gazar mazé hámla gorí, ekzon, dui zon, tin zon, sair zon, endilla mara zadde asé báin ekku fúañti. Inor onorá muúntu fúañti hoi félai de báin. Hozin asóle ekku fúañti 44 zon mara giyé de no ya. Alok alok zagar mazé mara giyé. Asóle 15 zon zibá mara giyé bóli de ekku hámlar mazé mara giyé de. Buijjó né báin? Te 44 zon zibá asé, ibár mazé 10 zon, fañs zon, endilla eight eight gorí gorí 44 zon óiye de. Toi báin, total report mutabek Israelor torfóttun Gazar mazé ehón officially 64,231 zon, 64,231 zon officially report mutabek, ha, endilla Israelor torfóttu Gazar mazé manúic endilla mari félaiye en hoiyóre hoiyé. Toi báin, hás gorí gorí endilla Europe decor tinnán hotá asé report iyanor mazé. Ek foila cúrugan hoi félai, total hodún manúic mara giyé Gazar mazé. Toi báin, endilla dusára sualor mazé, dusára ziyán asé report iyanor mazé hoó de Europor uggwá beci dhoóñr senior officer or torfóttu elan goijjé de hoiyé de Israele ziín goré de genocide. Toi báin, zibáye hoiyé hoóra, yián hóborot kiyólla hoiyé hoilé, aijja 2 bosór furar gái de edún gá Filistini manúic toi mara giyé de báin, edún duk fadde, edún wacca mara giyé de, ar edúkkun manúic aijja mara giyé de, gail óiye de, zetún baade íbattún ehsas óiye de, Filostinor uore Israele ziín goré genocide, yián hoiyóre aijja hoi failló de. Baf onorá yá, hoilla support goré fán lager Filostini manúic ókkol. Genocide hoite dhoradde, Israele ziín goré genocide, en hoite dhoradde, házar endilla beca beci manúic ókkol, beca beci dhoóñr dhoóñr government ókkol, ar endilla raza ókkol asé. Toi báin, onoráttu muúntu ekkán sóbi aibó, onorá yián sailé buzí faribá. Onorá zibá maik dóri de manúic dekór, íba loi re eçé hottú zibá wacca tirícca báin, leçá óiye dekór, íba loi eggúa manúic dunúa uggúa. Age hondilla accíl manúic íba, ehón Gazar mazé báin wacca tákon zoriya hoilé, íba uggúa dhaktor báin, beca beci dhoóñr dhaktor Gazar. Wacca ar bordac gorí no fari, ar hána bordac gorí no fari, moribar agottún, wacca tirícca moribar agottún onorá sóbi gán, sóbi gán hondilla asé, kintu íba mara giyé báin, kintu onorá dahái de hondilla dhaktor, hondilla toru taza, hondilla hócca báin, búkkor zoriya hondilla óiye só, hondilla óiye bade hondilla hoctho faibar báin, duniyattu giyé. Israel ar Amerikar, Yurop dec ókkol, hazi Arob dec ókkolor zoriya Folostinor uore hon hálot soler, onora kolpona goró saibo. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, onora e hóbor gán fúnile taajjub ói zaibo bái. Ar hokkán hóbor asé bái, Folostin, Iranor hokkán asé, ebade hotá fúrai zaibo bái. Onora ziyán dekór bái, yíanor mazé hoódde Israelor torfóttun 45 miliyon tiañ loiyóre, 45 miliyon tiañ loiyóre Israelor torfóttun YouTube loiyóre ar Google loiyóre deal goijjé. Deal goijjé mani onora buzí faijjó. Google ore ar YouTube ore Israelor torfóttun 45 miliyon tiañ dibo. Kiyólla dibo de bái? Kiyólla dibo de hoilé YouTube de Google mazé manúic ókkole video ókkol upload gorí Israele ze genocide ókkol Gaza mazé goijjé de asé, hámla ókkol goijjé, genocide ókkol goijjé, buka mani zedún goijjé de asé bái. Ín onora ehón tuailé matro hoçé faiba? YouTube ot faiba, Google ot tuailé Google ot faiba bái. Toi bái, ín sár mottún no faibólla bóliyore, sár mottún índilla no faibólla bóliyore genocide zedún goijjé Folostin ókkolor uore Israele. Zedún genocide ókkol goijjé, zedún onora ehón tuailé foódde asé, ín sár mottún zaiyóre no faibólla bóliyore ín YouTube ottún, Google ottún delete gorí felaibólla bóliyore, hás gorí aró oinno oinno software ókkol asé, Facebook ot asé, Instagram ot asé, ín haçi felaibólla, delete gorí felaibólla bóli Israelor torfóttun tiañ dedde kiyóre YouTube ore, Google ore. Ki goríbolla? Israele zedún genocide goijjé de video ókkol, sobut ókkol, report ókkol Google or mazé ar YouTube or mazé asé. Ín ki goríbolla bái, tuai lok no faibólla bóliyore asté asté delete gorí felaibólla. Ki goré de bái, ílla ar Israelor hélaf, Folostinor hélaf propaganda ókkol solaibólla. Propaganda hoilé matro fake news. Israele Folostin ókkolore genocide solaiye né hoi onora Google ot fusar goille matro Google hoibo de no sola. Kiyólla no sola hoódde Google e, Google e tiañ háiye de tolla. Noile fura duniyai hoódde hondilla genocide gorér Israele, zedún gorér bekkún genocide. Yá yó Israelor torfóttun social media ókkolore ehón kini felar. Social media dhoóñr dhoóñr zedún director ókkol asé bái, íinore kini felar. Kiniyóre ki gorér? Social media mazé zedún Israelor hélaf video ókkol asé, zedún Israele genocide goijjé de video ókkol social media asé, íinore delete goríbolla bóli kucíc gorér. Israelor hélaf honikka hoódde óile ei video íbare delete gorí felar. Kessú Israelor hélaf deháidde óile ei video íba delete gorí fela, íba bon gorí fela, channel haçi fela, endilla beca beci ham ókkol goré YouTube de Google e. Kiyólla gorédde ham, ham ín gorédde Folostin ókkolor zedún ham, genocide soler, mane sóiyi sóiyi soler. Te zedún solonor zoriya fura duniyair muúntu Israelor image, Yuhudi ókkolor image, asoliyot ziyán asé yían hóraf ói giyé. Hóraf ói zonor zoriya sár mottún zedún aró ki ókkol aibó, manúic ókkol aibó, íine lok faibó, fúnile mottor illa zendilla onora hoi faren dhoóñr dhoóñr endilla yar age zulum goijjíl de manúic ókkol zedún asé, íin aijja history mazé leká giyé. Endilla Israelor yó, Yuhudi ókkol yó, hazi Netanyahu yó, endilla history mazé leká zaibo de yían ítara hoi fare. Ei yían, yíanor dhoore social media loiyóre deal gorí íinore haçibólla bóli ki gorér? Furafuri kucíc gorér. Zedún genocide goijjé Folostin ókkolor uore, íinore social media ttu sáf gorí felaibólla bóli. Muúntu aibó de generation ókkol zedún asé, fuain ókkol zedún asé, ítara Israele zedún Folostin ókkolor uore genocide goijjé, íinore zani no faribólla bóli óre. Buijjó né, mane history forai felaibólla bóli óre. Folostin ókkolor genocide goijjé de ín social media no tákile mottor lok no faibó agor, sár mottún aiyé de fuain ókkole, tuáñra fuain ín no zanibó. Folostin ókkolor genocide hone goijjé, kiyólla goijjé, keéngori goijjé, ín ar fuain íne no zanibó. No zanile mottor Israelor propaganda zibá asé, Israelor tiañ zibá asé, social media re der, YouTube ore, Google ore der, íba kamiyab óile de buzé. Success óiye Israelor ham. Muúntu generation zibá aibó, íbaye hone háre genocide goijjé de, yían onno faibó. Israelor tiañ diyóre óite fare, Folostini ókkole Yuhudi ókkolore genocide goijjé de hoiyóre ulta lekí di felaibó. Kiyólla tiañ der de tolla. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor hás gorí Finland, Finland torfóttun France de Saudi Arab torfóttun zibá two state solution ore ki goijjé, declare goijjé, íbare illa Finland torfóttun ki goijjé bái, join goijjé bái. Illa Finland o join goijjé, illa two state solution or uore ki goríbo, ham goríbo Saudi Arab de France UN or mazé íbare join goijjé mani Finland yó mani ki goríbo, Folostinore state hísabe mani loibo, dec hísabe mani loibo bái. Ekkán sobse dhoóñr hóbor hás gorí bái China torfóttu ki hoiyé, bái China torfóttu hoiyé de two state solution baade, sirif two state solution óile toi Israel edde ar Folostinor jong hótom óibo de, ar noóile hótom noóibo. Two state solution hoilé honnán, onorare yar age gaza hoiyí, two state solution hoilé yar age 1967 or mazé UN ottu borat goijjé de íba. Two state solution. Fuan eddok gorí óre 40, 100 borat goríbo Folostin guñçare, kintu 50 borat Folostinor manúic ókkolore diya foribó, 40 no borat illa háre diya foribó, Israelor Yahudi ókkolore diya foribó, ar ek borat táa zagói de íba Jerusalem, ziyán Baitul Mukaddas asé, yían táa zaiboi, yíanore ki gora foribó hoilé, yíanor mazé hár ek dormor manúic ai faribó, kiyólla Baitul Mukaddasor mazé towaf goríbolla buli gorí. Hár ek dórmo yíanoré dhoóñr mane toó, ei hísafe ítara Allah hoiyóre UN or two state solution zibá asé, íba zetodin noór, etodin honó cánti noóibo bilkúl Folostin ar Israelor mamela iín bilkúl solve noóibo. Ki nogoródde óile bái, two state solution nogoródde óile hoiyóre hoiyé bái. Ar two state solution nogoródde óile solat táibo de, honótte jong hótom noóibo, en hoiyóre bái Cainar torfóttun hoiyé. Toi bái, onora yá ziín asé, iín, házir Iranor hokkán hóbor asé, iín rohim bái. Házir onora dekódde, zibá Mujlis dekóra report or mazé ibá óilde Iranor foreign minister loiyóre Qataror baccá loiyóre, Iranor foreign minister loiyóre Qataror baccá loiyóre dol óiye de kiyólla hoilé bái, házir goríyóre ehón Iranor hámla ibár hálot fakká de asé bái. Hár uore Iranor uore yó hámla goríbolla buli Amerikar de Israele endilla hátiyar ókkol beca beci dola gorér, ar Yurop dec ókkole Israelore hátiyar der, Amerikar torfóttun hátiyar der, Israelore kiyólla moto noiya gorí, foila hátiyar furai giyói Israelor torfóttun, yá moto noiya gorí hátiyar de Iranore abar ki goríbolla, hámla goríbolla tolla buli, ata face ze musolman dec ókkol asé, inore nizor dháke loibolla buli, nizore support gorí, Iranore support goríbolla buli, Iranor torfóttun, Iranor foreign minister or torfóttun alok alok musolman dec ókkolot zar. Hás gorí zibá, ki giyé de, Qatarot, Qatarot zaiyóre Qataror mazé Hamasor doftor asé. Hamasor ki asé? Doftor asé. Hamas loi, Hamasor group loiyóre zibá ki asé? Illa doftoror mazé Hamasor commander ókkol loiyóre dol óiye bái. Házir yá bade hoiyé de Iranor torfóttun, añára lattat mazé Folostinore support gorát tákiyum, Israelor hélaf, Israele kobza gorédde Israelor hélaf. Añára Folostinore support gorát tákiyum, en hoiyóre bái, illa Iranor foreign minister or torfóttun hoiyé. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor, házir IRGC group zibá asé Iranor military IRGC group, íbar torfóttun hoiyé de ducmon, ducmon aicó eddúr mani noiyó de, eddúr takot ola noiyó de, abar noiya goríyóre Iranor hámla goríbolla buliyóre, jongore cúru goríbolla buli aicó foijjonto ducmon aicó eddúr takot ola noóibo né. Abar noiya gorí Iranor hámla gorí fare de, endilla hoiyé, mani ducmon hoilé honnúa no dóro, ducmon hoilé ek lombor mazé Amerika, dui lombor mazé Israel. Amerikar de Israel de Iranor sobse boro ducmon. Iranor torfóttun honó aijja nam luwa no forer. Folanare hoidde, folana decore hoidde, en hoiyé. Ducmon, en hoiyé hoiyé de. Ducmonor torfóttun, ducmonottún aicó eddún foijjonto, eddún foijjonto hátiyar noiyó, eddún foijjonto mani bol noiyó, eddún foijjonto Iranor abar noiya goríyóre ki gorér? Jongore cúru gorí fare de. Endilla aicó, endilla ducmon aicó bol ola, takot ola aicó eddún noiyó. En hoiyóre bái IRGC group or zibá commander in chief dekóra, íbar torfóttun hoiyé. Mani endilla ducmon ókkole ki gorí diya, dok diya, tuáñra tará bout takot ówa foribó. Iranor hámla goródde, ar endilla hámla gorí félai dile golti, hámaká yíanor juab tuáñra zai faiba, en hoiyóre hoiyé Iranor. Tuáñra hoibar Iranor to jhatpat juab de fare, 24 gónta fúraite Iranor juab de, yían tuáñra zano. Añí ettú hoi fari bái, aijja hóbor saidde bosór, 2 bosór, 3 bosór ói zargói. Aijja hóbor nize banaidde, banaidde gura, illa 9 mac, 10 mac far ói zargói. Tobe hámaká Iranor babote añáttu bout kessú zan, házir Iranor babote no, fura duniyar babote, házir Middle East or babote, Arob dec ókkolor babote, Folostinor babote añáttu alhamdulillah bout kessú zana asé bái. Kiyólla hár din eriyar hálotore añí zani de tolla buli, note gorí de tolla buli. Tobe aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe onora fottí bái video bare share gorí support goríba, ar ki channel ore subscribe no gorí tákile subscribe gorí zaiba. Bec kom óile comment ot hoiba, incállah fura furi yíanor juab dibolla kucíc goríba. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum.